Tuni in ah hih ci bangin ah hun manpha ngahsak i biak Pasian minthanna pahtawina nei tawntung ta hen. Tuni in ah hun hong awn ahi hih lai munah i siapa ahi zongin ah siate ahi zongin ah upa makaite pawlpi mite tawh nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih a masa in ah lungdamna hong pulak ing. I pawlpi zong Pasian ah thupha hong pia in ah i gelna i sawmnate Pasian ah hong tangtungsak in ah kum khat khit kum khat gualzawhna ama hoihnate hong musak tua Topa minthanna nei tawntung ta hen. Tuni a i zak thute zong thu manpha vive, thu limci vive in ah i paihkhiat ding khat zong om lo, Pasian hong ompihna, Pasian hong tonpihnate i muh tak ciangin ah kei bangin ah angtang hong lungdampih mahmah ing. Pawlpi zong Pasian ah kum 10 ciang bang hong cinpih, kum 10 cin lungdam kohnate zong tuni in ah ko Agape Tuiphum pawlpi, AZBC pawlpi, Fort Worth panin ah zong hong lungdampih mahmah hi ung cih zong tuni in ah a masa in ah pawlpi min tawh lungdampihna zong hong pai hi ung. In ah i hunte zong hong sau pian ta, in ah 3 le lang khawng hi pan e mate. In ah nai 1 khawng a i kipat tun 3 le lang khawng hi pan. In ah a lang khat mah zangto lai ding i hih tak ciangin ah i kiging ta hiam aw guai. In ah nai lang, nai 1 bang mate zangto lai ding i hih tak ciangin ah tua sungah zong i Pa Pasian ah hong ompih ngiat ta hen. Tuni hun zatnate, i kikhopnate zong kei bangin ah nuamsa ing. In ah tua i tak ciangin ah a masa in ah i nuntaknate ah Pasian in ah hong ompih in ah hong tonpih in ah i kalsuannate ah Pasian ah thupha hong pia. I kim i pam panin ah thu le late i ngaih tak ciangin ah i Kawlgam i theihsa mah bangin ah galkapte hangin ah mate in ah minam khat le khat bang a kido, a kithat phial. A diakin ah ei mi sung mahmah zong khat le khat a kithat, sisan naisan a kiluangsak in ah i gam sungah siatnate hong tung. Tua bek tham lo in ah gam pualam ah Ukraine, Russia lam ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah siatna gam khat le gam khat kido in ah a sawt lo in ah nuclear khawng bangin ah leitung bup hong den na thei cih zah dongin ah siatna tampi tak om a. Ahi hang tuni in ah Pasian in ah nang le kei thupha hong pia in ah cidamna ludamna hong pia in ah i sepna i bawlnate ah Pasian ah thupha hong pia, tua Topa minthanna nei tawntung ta hen. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah a masa in ah Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah bang le bang le i hunte a sau ta zongin ah Topa hoihna pulak ding hi hang. Halleluiah. Thum vei ta Topa hi, hoih hi, kei le ka innkuan sungah thum vei ta pulak ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Khutbetna tawh Topa phat ziahziah ni. Topa hoih hi, ka nasepna ah, i nasepnate ah Pasian ah thupha hong pia. I nasepnate ah Pasian gualzawhnate hong pia. Nasep hoihte hong ngahsak. Mi tampi takte in ah unemployment, nasep nei lo in a om laitakin ah tuni in ah i nisim naisim nuntaknate ah Pasian ah thupha hong pia in ah nasepna hoihte hong pia, tua Topa tawh lungdam kohna in ah Topa hoih hi, ka nasepnate ah pulak ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna ah. Topa hoih hi, ka nasepna ah. Topa hoih hi, ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi, a pawlpi sungah khatvei pulak lai ding hi hang. I theihsa mah bangin ah i zak thu le late om mah bangin ah Pasian in ah a pawlpi hih ciang dong hong ompih. Tu in ah kum 10 sungah i pawlpi i kalsuanna i ngaihsut kik tak ciangin ah Pasian hong piak thuphate. Tuni in ah mi tampi takte in ah kikhop nading biakinn zong a nei lo mi tampi tak om a. Ahi hang Pasian in ah ZBCM pawlpi thupha hong pia in ah biakinn khat bek ciang hi lo in ah biakinn nih double takah hong pia, tua i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Mi tampi takte in ah biakinn nei lo a. Ahi hang tuni in ah Pasian ah thupha hong pia in ah ama i hehpihna, ama i hauhnate hong zeksak in ah kikhopnate ei ututna kihei thei. Khatvei tak ciang hih lai munah kikhawm zel. Khatvei tak ciang hua a sak lam ci ding maw, a khang lam ci ding maw, hua lamah kikhawm zel mate. I ututna kikhopnate kituahtuah thei Pasian in ah ama i hauhnate hong zeksak pawlpi sungah. Tua bek tham lo in ah dena i zak mah bangin ah pawlpi sung mahmah panin ah zong ei kiang panin ah sum le pai bek hi lo in ah sum le pai tawh i sepnate zong tampi tak om hi. Tua banah ei mimal mahmah panin ah, pawlpi sung panin ah gammial ah a kuankhia dingin ah pawlpi Pasian ah hong zang, pawlpi sung panin ah Pasian ah thupha hong pia a, hong khangsak tua Topa hoihna ahi hi. Pasian ah i pawlpi hong cingkepna ahi hi. Tua bek tham lo in ah tu hun a latest ci ding hiam, a nunung penpen a khantohna tawh a kituak in ah biakpiaknate, LED te hong neisak tua i biak Pasian ahi hi. I pawlpi Pasian ah hong cingkem. Thuciam Lui Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin ah Solomon in ah biakinnpi a lam ding tak ciangin ah tua hun tua kum a a latest penpen, a man tam penpen, sing ahi a leh zong tua hun a a man tam penpen tawh biakinnte lam in ah, a man tam penpen, tua hun sungah latest na khempeuhte pen biakinn ah hong tuah in ah Pasian biakpiakna in ah nei a, tua mah bangin ah tu hun khantohna tawh kituak in ah i pawlpi Pasian ah thupha hong pia in ah ama hoihnate khat khit khat hong zeksak tua i biak Pasian thupha ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah khatvei lai, Topa hoih hi a pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Korin masa a lian 2 a neu 9na sung a cih mah bangin ah, tuni in ah i nuntaknate ah zong Pasian ah thupha hong pia in ah khatvei pulakna nei lai ding hi hang. Ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi ci ngiat ding hi hang. Korin sungah na muh ngei loh thu, na zak ngei loh thu, mite in piang thei ding zong a up loh thute Jesu a nei mite adingin ah gelkholhsa in ah ka koih hi ci i biak Pasian na pulak hi. Tua hi tak ciang tuni in ah zong en zong, tuni in ah Pasian in ah khat khit khat i muh ngei loh thuphate tawh amah hong phatsak hi. Halleluiah. I zak ngei loh, mailam ah i zak ngei loh thuphate zong Pasian ah hong zasak ding a, mailam ah i san ngei loh thuphate zong Pasian ah hong sansak, hong zasak ding a, bek tham lo mite in aw, ZBCM pawlpite ading, aw, huate ading, huate innkuan ahi zong a, hua pakapte ahi zongin ah, hua siapate adingin ah kilawm kei si e, zong piang thei kente, mite in ah piang thei lo ding zong a up loh tua thuphate tuni in ah Pasian a nei mite adingin ah Pasian ah ka tangtungsak ding hi ci hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni in ah thumvei mah, ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate bang ci ding? Jesu min tawh ka la hi ci-in ah pulak ziahziah nei guai. Khat, nih, thum. Ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei loh thupha, ka zak ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah upna tawh i pulaknate i biak Pasian ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni in ah upna tawh i kalsuan ngamna tantan Pasian ah na gam kong suaksak ding hi ci-a hong thuciam i biak Pasian ahi hi. Tua mah bangin ah i pawlpi sungah zong kum 10 sungah Pasian in ah haksatnate hong tuaksak hun zong om ei. Lamto ah i kah hun zong om a, lamsuk ah i tuaksuk hun zong om hi. Ahi hang tua hunte sungah upna tawh i kalsuan ngamna tantan i biak Pasian ah ei i gam hong suaksak tua i biak Pasian ahi hi. 2019 in ah sangkah ding in ah kei kong pai a, ahi hangin ah tu in ah 2022 tak ciangin ah Pasian ah thupha hong pia in ah kei kia bek hong omsak lo in ah ka zi ding in ah Pasian ah hong pia hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah tu in ah Pasian in ah, pawlkhat hong mute in ah, kha mit tawh hong mute in ah, ko gel bek in ah hong mu lo ding in ah, ko bang tuni bang in ah mi thum bang ka innkuan ah hong kikhawm hi ung maw. In ah Pasian in ah a sawt lo in ah, nau zong neisak ding a, May kha 13 ni due date hi in ah, hih lai muna om pawlpi mite in ah zong thungetna ah hong phawk un cih zong tua zong pulak nuam ing. Tu laitakin ah hih lai muna lawmnu Mary ahi a leh ama i nasepna tawh ahi zongin ah, nausuah tak ciangin ah zong hih lamah suak ding nu le pate om, tua bek tham lo in ah hih lai munah pawlpi mite zong made muan le suan ding pawlpi mite zong om ahih tak ciangin ah, bang le bang le ci-in ah hih lamah suak dingin ah ka gel uh a, amah pen hih lamah hong om, nausuah dong ciang made hong om om ding hi in ah, ama adingin ah zong thungetna tawh hong na phawk un cih zong tua zong ken hong pulak nuam ing. Kei ka hi a leh tu laitak a beisa nungkal le maikal ah hong tung ding kalte ah, tu laitakin ah ORU ah Residency Week ci-in ah, tua lai munah sang ah pai ngiat in ah class pawlkhat nei ka hih tak ciangin ah, tua hangin ah tuni hih lai munah hong om thei hing, Tulsa hong om thei hing cih tua hong pulak nuam ing. Hunte, hun tomno sungah tuni-in ah tha i lakkhop dingin ah Pasian kammal kong teel Lai Siangtho a masa in ah hong sim nuam ing. Lai Siangtho i puak kim a leh i vekin ah enkhawm ni in ah, Hebru a lian 13, a neu 10 panin ah 13na ciang sim nuam hi hang. Hebru a lian 13, a neu 10 panin ah 13na ah, Jew biakbuk ah na a sem siampite in biakna tau tungah a kipia biakna sate nek nading thu nei lo uh hi. Jew siampi lian penpa in mawhna hangin biak nadingin siangtho pen munah a ganhing sisan paipih a, ahi zongin a ganhing pumpi pen giahphual pualamah kihaltum hi. Tua mah bangin Jesu in zong ama sisan tawh mite mawhna a siansak theih nadingin khuapi pualamah a si hi. Tua ahih manin eite zong a pualamah pai-in Jesu tawh maizumna thuakkhawm ni. Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah hanthotna i pai ma deuh in ah, hih i media tungtawn in ah ken zong kong gen nop ah bangci diat, tha ka ngah mahmahna khat ah, hih bang media i hih tak ciangin ah, khatvei tak ciangin ah a semte kigim mahmah in ah, ko zong Pasian hehpihna tawh tua tung bang le tukum ko pen inn 10 pha ka ve ua pawlpi maw, inn 10 pha in ah bang le bang le ei zong hanciam ding hi hang. In ah Pasian a thupha hong pia toto ding, tua ahih tak ciangin ah ei zong hanciam to ding in ah bang le bang le tukum kalsuan to ding, upna tawh kalsuan to ding in ah live khah nadingin ah hanciam ding hi hang. Ko pen live tawh a kipan ding hi ta maw, tun a kipan khin hi ta. In ah bang le bang le ci-in ah media live khah nadingin ah camera a hoihte zong lei ding hang a, computer te zong hoihte zong lei ding hang a ci-in ah, tua bang a ka vaihawm uh tak ciangin ah, ka budget ding uh ka gel uh tak ciang a budget ding pen 6000. Hi in ah tua tak ciang a budget ding 6000 hi in ah, ahi theite hopih in ah, ka hopih uh tak ciang a van a kisam pawlkhat ka vaikhak uh tak ciang a van pen 10000 hong bei. Media lei nading maw? Media lei nading a 10000 hong bei tak ciang lei veve cih tawh, bang le bang le tua tung lei veve cih tawh, mailam ah tu zaw kum 5 maw, kum bangzah hiam khat i zat suak theih ding ci a, media a ding ci in ah i lei veve, a hoihte mah lei ni kici in ah, tua tak ciang a van ka lei lei vua le 10000 khawng bang hong pha ahih tak ciang a, bangbang hi leh ci in ah lawmte kiang ah tha pia in ah, tua tung i media a ding 10000 pen i pawlpi sum zang lo ding hi hang, bang le bang le ei mimal pan in ah inn 10 bek pha ka ve vua. Hih lai mun ah no bangzah na pha uh diam bel ken telpih lo maw? Bang le bang le ei inn 10 i hih hangin ah 10000 a dingin ah hanciam ding, pawlpi budget khoih kha lo ding hi hang, pawlpi budget zong kihau lo ahih tak ciangin ah bang le bang le ei teng in ah thasan ding hi hang kici in ah, Pasian a thupha hong pia in ah sum ka kidon uh tak ciangin ah 8000 val Pasian a hong ngahsak hi. Halleluiah. Tua bangin ah ka sep uh tak ciangin ah a khangno ding la kuamah om lo, a sem ding la kuamah om lo, lai khah ding, ua computer khawng a hih thei ding kuamah om mel lo ahih tak ciang a suk a to a keimah va pai zel, va taisuk zel in ah, zan nih zan thum bang a hong bawlpih dingte pen amau sun lam na sem uh ahih tak cianga, zan nai 8 khawnga hong tung pan, zan nai 8 khawnga hong tun uh tak cianga kihilh inah a khau teng zom kizel thuah zel inah, zingsang nai 1 le lang nai 2 khawng cianga inn ciah pan zel ka ve ua ko bang. Inah tua banga kihanciam to inah Pasian inah hong ompih hong tonpih to inah, ko biakinn bang pen hih lai munah a diak inah, hiah pakhaipite made amau bang inah, global siamte inah thei ding uh ve. Inah biakinn pen kinei nai lo mi kiangah kikhawm ka hih tak ciang ua, amau i gym kimawlna sungah ko biakinn a zang inah, tua gym sungah biakpiakna nei. Inah amau pen tua gym sungah kikhop hang inah amau pen Friday ni maw khat a amau kimawlna nei zel lai tak cianga, ka vante uh tuah loh phamawh. Music van teng khempeuh zong a veka bass khawng, keyboard khawng mah zong kinei, drum khawng mah zong, Pasian hehpihna tawh kinei inah tua teng music song teng a khau teng hih dana i et tak ciang inah, a music teng hih dana i et tak cianga, a tam lo tawh a kipat hang khau a kizom tampi tak, media saite na thei ding hi ve maw. Inah tua teng khempeuh kikhop ding tak cianga, tuah inah thuahsan, kikhop man tak cianga tua teng khempeuh lakhia leuleu. Tua mah banga media khah ding tak ciang na zawh a computer te a vak a set up kul inah, kikhop ding tak ciang tua teng khempeuh set up. Kikhop tuak tak cianga tua teng khempeuh nai 1 mah hun lai inah tua teng mah phelkhia zel. Inah tu laitak pen biakinn zong kisam ung, a beisa uh inah zong hih lai munah huhna ngen ding inah kong pai uh a, ahi hang inah tua huna ka sawmna uh Pasian inah hong tangtungsak nai lo inah, hong pia nai lo ahih tak ciangin ah biakinn ka neih nading uh inah zong thu ngetsak unla, Pasian inah a pawlpi hong lawhna le zong en hih lai munah biakinn nih nei hi tak ciangin ah, hua lai munah AZBC ah mission va semsak ni ci-a biakinn khat khawng zong, Pasian a hong lawng a le zong AZBC pawlpite hong phawk un cih zong tua zong, hong pulak nuam hang ei. Biakinn pawh piaknopna, piakkhiatna khawng i neih nop a le maw, AZBC te biakinn kisam mahmah ung cih zong tua zong pulak nuam hang ei. Inah i mun a, amau AZBC te, tulsa hi lopi ci a le zong tuate a kizuak thei la lei mate. Hi inah tua dana media, tua dana semto inah Pasian inah i sepna tantan Pasian a thupha hong pia inah hong gualzawhpih. Tua mah bang tu inah hih lai munah zong pawlpi Pasian a thupha hong pia inah a kicing tak inah tu hun latest hun a i zat theih ding piakpiaknate tawh Pasian hong zansak, lungdampihna tua hong pulak hi ing. Inah tuni inah kong pulak nop a bang hiam cihleh sisan vang biakna. Bang hang hiam cihleh tuni nekkhawm ni ahih tak ciang inah, i nekkhawm ni inah tuni inah hih sisan tawh kisai inah, tuni inah a gen nuam hi hang. Dena nekkhawmte zong ne khin hi hang. Tua ahih tak ciang i tapidaw biakna pen a kisut tak ciang inah sisan vang Khristian biakna hi ci inah mite in a na gen uh hi. သွေးစွန်းသော ခရစ်ယာန်ဘာသာ. Mipilte in ah Lai Siangtho a sim uh tak ciangin ah haksa a sak mahmah uh bang hiam cihleh, tuma AD 2000 lai, AD kum 2000 ma pek lai-a Nazareth mi a sipa khat in ah bang hangin ah kei tu lai 21st century ah a nungta kei, Kamsuan Mung ahi kei a le kei Tuimang mi khat, Nazareth mi ahi lo, mate, kei nangawn bangci bangin ah tua sisan in ah hong ban thei a hiam, tua pen mipilte in ah lamdang sa mahmah uh hi. Midangte tawh, mate, tua Nazareth khuami Jesu i sihna in ah bang hangin ah ei nangawn hong ban thei a hiam, ci-in ah mite in ah lamdang na sa uh hi. Tua bangin ah Lai Siangtho siamte in ah a gen uh tak ciangin ah tua pen bang hang hiam cihleh Doctrine of Atonement kici a, Pasian le mihingte sikhat sakhat i suahna dingin ah Pasian in ah lampi a zatna hangin ah tua sisan in ah eite hong ban zo hi. Doctrine of Atonement kici in ah tua bangin ah tua tungtawn in ah amaute in ah na lakkhia zo, na pholhkhia zo uh hi cih pen tuni in ah i theih dingin ah, i theihsa ahi zongin ah tuni in ah a thakin ah i kitheisak nuam hi. Doctrine of Atonement i gen tak ciangin ah nam tampi tak om a, tuate sungah sisan tawh kisai tuni in ah i gen nuam hi. Hih sisan tawh, sisan biakpiakna tawh i gen tak ciangin ah minam dangte ading ahi zongin ah, a diakin ah ei Zomite adingin ah sisan tawh biakpiakna, Pasian biakpiakna pen bangci dia, kizin ni, ei tawh pen kisai mahmah, kitel baih sisan tawh biakpiakna i gen tak ciangin ah, bang hang hiam cih leh nopna dahna ei ngeina sungah, ei Zomite ngeina sungah nopna dahna i neih tak ciangin ah sisan mah i kitak a, tua bek tham lo in hun khat lai-in ah Pasian i theih ma-in ah i pu i pate in ah biakpiak nadingin ah, dawi thoih nadingin ah sisan tu vok maw, ahih kei leh ui maw cih bangin ah ganhing biakpiakna sisan, tua tawh amaute in ah na lui uh hi. Ka PhD dissertation ka gelh nop ah bang hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah a gen uh tak ciangin ah, missionary-te in ah Pasian hong puak hi ci-in ah pawlkhatte in kigen a ve. Missionary-te in ah Pasian puak. Ahi hang ken ka argument, ka gen nop ah bang hiam cih leh, missionary-te in ah Pasian hong puak hi lo in ah, Pasian pen om khin ta. Mate, missionary-te in Zogam ah Pasian hong puak hi lo. Amaute in ah Zogam ah Pasian hong puak hi lo a, Zogam ah Pasian om khin ta ahih tak ciangin ah, tua pen amau a thu hong hilh hi zaw. Bang hang hiam cih leh Pasian pen America bekah, i kikhopna sung bekah Pasian a om hi lo a, nidang lai pekin ah Zogam ah tapidaw biakna hong tun ma-in ah zong, Zogam ah zong biakna hong tun ma-in ah zong Pasian, i biak Pasian pen na om khin. Ahi hang pen Satan i hong khemna hangin ah en tua pen Pasian pen mu thei lo cih hi-in ah, tua mah bangin ah nidangin ah i Pasian i theih ma-in ah i gam i lei ah zong Pasian na om khin hi cih pen tuni-in ah i pu i pate in nasepna tungtawnin ah kimu thei a, tua a nungta Pasian pen a tel nai lo hi zaw hi hang ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah zong i sim tak ciangin ah ganhing sisan tawh biakpiakna kilimpiak mahmah pen cih i thei hi. Johan a lian 1 a neu 29na sungah bang na ci hiam cih leh, Tuiphumpa Johan in ah Jesu pen leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno na ci hi. Leitung mawhna khempeuh ama tungah kisuan in ah hong puakkhiatsak ahi hi, ci-in ah na gen hi. Tua bek tham lo Isaiah a lian 53na sungah zong, eite mawhna, i dahnate khempeuh, i natna, i satna teng khempeuh ama tungah, Jesu i tungah kisuan a, ei tang dingin ah tua Jesu in ah hong puaksak hi, ci-in ah Lai Siangtho sung tungtawnin ah i mu thei hi. Bang hangin ah hih zahtakin ah i tapidaw biakpiakna ah sisan manpha a hiam cih leh, Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Siampi Laibu a lian 17 a neu 11na ah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh pumpi nuntakna pen, i pumpi nuntakna pen si sungah om hi, ci a ve. I nuntakna pen si sungah om hi. Note ading kilemna bawl nadingin ah, note adingin ah biakna tau tungah tua si ka pia zo hi. Si pen nuntakna ahih manin kilemna a piangsak na hi hi. Tua ahih manin Thuciam Laibu sungah, Thuciamna Laibu sungah i et tak ciangin ah Pasian in ah note in ah sisan na dawn kei ding uh hi. Sisan na ne kei ding uh hi, ci-in ah Thuciamna Laibu sungah zong kimu thei hi. Tua bek tham lo-in ah Piancilna a lian 4na sungah zong i et tak ciangin ah Kain le Abel-te in ah Pasian bia dingin ah hong pai uh tak ciangin ah Kain in ah amah in ah ama i khawhsa sung panin ah sing antehte tawh, singgahte tawh, antehte tawh, mehteh, mehgahte tawh Pasian bia dingin ah hong pai a, ahi hangin ah a nau Abel in ah amah in ah ama i gante sung panin ah a hoih penpen gante tawh, tuu tawh Pasian bia dingin ah hong pai uh tak ciangin ah amau nihte i biakna panin ah khat bek kisang a, tua pen sisan tawh biakpiakna pen Pasian in ah na sang hi cih pen tuni-in ah hih lai-ah i mu thei hi. Ka laisimna khat sungah bang na ci hiam cih leh, second 23 maw, minute 23 hi lo-in ah, second 23 khitteh second 23 sim in ah i lungtang pen, hih i lungtang panin ah i pumpi khempeuh ah sisan vial khat ta pai hi ci. Second 23 ta in ah hih i lungtang panin ah a tunglam ahi zong, a nuailam ahi zongin ah vial khat ta tua sisan pen na pai hi ci. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna sungah sisan pen a om lo thei lo, ahi lo thei lo. Sisan pen nuntakna sungah laigil a manpha mahmah hi cih zong tuni in ah i phawk dingin ah tuni in ah Jesu in ah ama si tawh hong tatkhiatna tuni in ah i phawk dingin ah ka deihna in ah hong gen ka hi hi. Tua hi tak ciangin ah tua Jesu sisan in ah tuni in ah hih i zatkhop, nekkhawm ah i zatkhop tua Jesu i sisan in ah i mawhna khempeuh bangci khupcip, mate, i mawhna khempeuh khupcip, hong khupcipsak. Khupcip i cih tak ciangin ah tua in ah khupnelh ahih tak ciangin ah tua pen i mawhna pen kimu nawn lo. Bang hang hiam cih leh tua Jesu i sisan in ah na khupcip ahih man ahi hi. 1517 kum in ah Martin Luther in ah Reformation kici in ah, Protestant zong kici in ah, amah in ah hih biakna pen man lo hi, i paina pen lam khat khial hi hang ci in ah Protestant hong bawl hi. Tua bangin ah Protestant hong protest tak ciangin ah amah in ah Lai Siangtho hong tei. German-te adingin ah Lai Siangtho hong tei. Nidangin ah i theihsa mah bangin ah Lai Siangtho pen Greek ahih kei leh Hebrew ahih kei leh Latin bekin ah om. Tua lo pau namdang Mangpau tawh ahi zongin ah namdang pau tawh Lai Siangtho teikhuan om lo. Tua hi tak ciangin ah Martin Luther in ah tua Reformation hong bawl khit a kipan in ah amah in ah Lai Siangtho pen mi khempeuh in ah free taka a sim theih ding hi ci in ah Lai Siangtho German tawh hong tei hi. Tua bangin ah Lai Siangtho tei hong kipat tak ciangin ah dawimangpa in ah Martin Luther kiangah bang na ci hiam cih leh, nang mi siangtho kisa na hiam? Bang hangin ah hih a siangtho, Lai Siangtho tei dingin ah kithawi na hiam ci in ah Martin Luther dong hi ci. Tua tak ciangin ah Martin Luther in ah zong tua lai panin ah aman zong a cih nading thei lo in ah tua a teina tei dingin ah a omna tua sabuai panin ah khukdin suk pah in ah bangci hiam cih leh Pasian kiangah cing lo tak lopi a na Lai Siangtho ka teikhak ka mawhna hong maisak in ci in ah Pasian kiangah thum in ah thu ngen hi ci. Tua tak ciangin ah a thungetna kawmin ah a lungsim sungah bang kilo hiam cih leh Pasian in ah, Martin Luther aw, na mawhna sayen teng a sayen in ah gelhsuk in, bang mawhna nei na hiam ci in ah sayen in ah gelhsuk, gelhsuk in ci in ah Pasian in ah na hopih a. Tua tak ciangin ah aman zong tua teng khempeuh, a sayen teng khempeuh a gelhsuk tak ciangin ah Pasian ah bangci hiam cih leh, lai tuisan tawh, tu-a na Lai Siangtho teina lai tuisan tawh tua teng khempeuh theh in ci. Amah hua hun lai-in ah lai a kitei tak ciangin ah tu laitak computer-te, typing-te cih om lo a, ball pen cih zong om lo in ah tua a tui hih lai munah mate tua tembaw si dan in ah tua lai munah amau a teitei hi in ah. Tua hi tak ciangin ah Pasian ah tua na mawhna na gelhsuk teng khempeuh tua lai tuisan tawh theh in ci in ah Pasian ah sawl. A theh tak ciangin ah Pasian ah bangci hiam cih leh, tua na mawhna a kigelh, na gelhte, na cin lohnate na mu lai hiam ci. Tua tak ciangin ah Luther in ah mu nawn keng ci. Halleluiah. Tua in ah sisan in ah i mawhna teng hong khuhcip a, i mawhna teng khempeuh Pasian mai-ah hong dawksak nawn lo, i biak Pasian hong itna sisan ahi hi. Halleluiah. Tua sisan in ah tuni-in ah nang le kei hong honkhia ahi hi. Satan in ah mawh dingin ah hong zol, hong zol den hi. Ahi hangin ah tuni-in ah tua sisan in ah tua tungah gualzo den hi. Tua bek tham lo-in ah tua sisan in ah tuni-in ah i nuntaknate ah redemption, eite pen i mawhna tua i kicin lohna panin ah hong tankhia hi. Khatvei Mangkang naupang khat in ah ama i siamna tawh, ama i khutsiamna tawh a bawl, tenbaw khat hong bawl. Gunkuang khat hong bawl in ah, gunkuangpi hi lo in ah, lim a maw, lim a tua pen hong bawl in ah, tui gei ah hong paipih in ah, tua tui taisak hi. Tua a na bawl pen ama i khutsiamna tawh taisak in ah, hong taisak tak ciangin ah, tui hong tam vat ahih tak ciangin ah, tua a bawl gunkuang pen tui in taisuak. A zonzon hang, a kim a pam tengah a zonzon hangin ah mu nawn lo. Tua tak ciangin amah zong lungneu in ah hong ciah kik. Hong ciah kik tak ciangin ah, tua bangin ah om in ah, a zing ciangin ah sang kah dingin ah hong pai. Sang hong kah tak ciangin ah, tua a na bawl gunkuang pen a lawmte in ah sang in ah hong pua. Tua hi tak ciangin ah amah in ah, lawm aw, hih pen kei a hi, zan a ken i tui pan in ah ka mansak hi. Tua hi tak ciangin ah hih ka na bawl kei hong pia kik in ci. Tua tak ciang a lawmpa in ah pia nuam lo. Na deih a leh, nang a ahi a leh, na deih takpi a leh hong tan in ci. Dollar 50 tawh hong tan in ci. Tua tak ciangin ah aman zong ama i bawl deih taka a bawl ahih tak ciangin ah, aman zong inn ah ciah kik in ah, a nu le a pate kiangah sum ngen in ah, tua ama i bawl ama a ahih hangin ah mite kiang pan in ah tan kik hi. Dollar 50 tawh hong tan kik hi. Tua mah bangin ah i nuntaknate ah zong Pasian in ah ei pen ama a dingin ah hong bawl hi a, ahi hangin ah Satan in ah i nuntaknate hong guksak in ah, hong laksak in ah, tuni in ah a tapa Jesu sawl in ah nang le kei ama a hi khin napi, ama i tanu tapa hi khin napi hangin ah ama i sisan tawh nang le kei tuni in ah tua ama i sisan tawh hong tan kik, hong lei kik hi. Tuni in ah Satan i khemna sungah, tua mawhna sungah i om laitakin ah, tuni in ah i biak Pasian in ah nang le kei ama i sisan tawh hong tankhia hi cih pen tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua bek tham lo, tua sisan in ah eite diktanna, justification, diktanna hong pia a, tua bek tham lo in ah tua sisan in ah eite i mawhna panin ah siansuahna, cleansing from sin, i mawhna panin ah hong siangthosak. Tua sisan in ah eite mawhna i bawl theih nadingin ah letmat hong kipia bel hi sam lo maw. In ah tua hehpihna in ah maw, tua sisan in ah, aw, kei mawhna ka bawl hangin ah Jesu sisan tawh kisiansuah kik peuh leng ci-a mawhna i bawl theih nading a letmat bel hi sam lo in ah, ahi hangin ah tua sisan in ah tuni in ah nang le kei i mawhna teng khempeuh hong sawp, hong silsiang, tua Jesu i sisan ahi hi. Tua bek tham lo, tua sisan in ah eite pen daihna, peace, shalom, tua sisan in ah eite hong pia ahi hi cih zong pen tuni in ah i phawk dingin ah ka deih hi. Tua hi tak ciangin ah ka thukhum nading ah tuni in ah inn ah i ciahpih dingin ah ka deih in ah bang hiam cih leh, tuni in ah tua sisan tawh kiciamna i nei khin hiam? Thuciam Lui lai in ah kiciamna pen na thupi mahmah hi. Pasian pen Abraham tungah Abraham covenant om a, Davidic covenant om a, Noah covenant na om hi. Thuciam Thak ah Jesu i sisan tawh kiciamna om a, tua hi tak ciang tu hun hih thuciam, hih hehpihna hun sungah nang le kei i nuntaknate ah tua sisan tawh kiciamna, covenant, Pasian tawh thuciamna na nei khin takpi hiam? Thuciam hun lui sungah i et tak ciangin ah tua thuciamna tawh a nei khinte i nuntaknate pen Pasian in ah zong thupha pia hi. Ahi hangin ah amaute in ah tua Pasian tawh a kiciam khit uh tak ciangin ah Thuhilhna sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian tawh na hih zawh loh dingte uh kimawk ciam kei un ciam. Maw, bang hang hiam cih leh ama i nauset tuai-ah hong tung ding pen lauhuai ahih tak ciangin ah na sep zawh loh dingpi khawng kimawk ciam kei in ci-in ah Solomon kumpipa in ah na gen a ve. Tua ahih tak ciangin ah tuni in ah i tapidaw nuntakna ah tua thuciam thak a Pasian i hong piak hih a sisan tawh covenant, tua sisan tawh kiciamna na nei khin ta hiam? Tua kiciamna i neih tak ciangin ah a kiciam bek i hi kei ding a, mite tawh i kiciam tak ciangin ah, nai 10 ah kimu ni ei i cih tak ciangin ah a kiciam bek i hi kei a, nai 10 ah i tun kul ahi hi. I pai kul, i sepkhiat kul ahi hi. Tua mah bangin ah i tapidaw nuntakna ah tua Jesu nungzui ning, tua Jesu ka it hi ci-in ah ama i sisan tawh kiciamna i neih khit a leh, tua i kiciamna mah bangin ah eite zong i tapidaw nuntakna ah i zuih kul ahi hi. Halleluiah. I zuih ding Pasian ah hong deih ahi hi. Kiciamna masa a, tua khit tak ciangin ah i sep ding hi a, a thumna ah ngah ding hamphatna om pan hi. Tua hi tak ciang i nuntaknate ah tua sisan tawh i kiciam nai kei a leh, i theihsa mah bang, i gensa mah bangin ah tua sisan in ah i nuntaknate hong lei a, Pasian in ah tua sisan pen na thupisak mahmah hi. 2002 kum in ah Cuba tuikulh a kicihna munah leitung bup ah om tuiphum pastorte, makaite conference khat om hi. Tua lai munah a makaipa un ah pastor khat in ah bang thu gen hiam cih leh, bang hangin ah leitungah Baptist pawlpi, tuiphum pawlpite nosuah nelsuah thei lo a keugaw i hiam na ci a ve. Bang hangin ah leitungah Baptist tuiphumte pen nelsuah lo, tuisuah lo, bang hangin ah keugaw i hiam ci-in ah question na dong hi. Amah in ah bang ci hiam cih leh, a hang in ah i nelsuah theih lohna pen mission sep ding hanciam mah hang, mission zong sem mah hi hang. Ahi hangin ah Jesu sisan kibuak kha lo hi hang na ci hi. Mission sem mah hang, ahi hangin ah i nuntakna ah Jesu sisan kitheh kha lo, kibuak kha lo hi hang ci-in ah amah in ah na gen hi. Egypt panin ah Israel mite a paikhiat lai un ah kongkhak tungah tuuno sisan a kinuh lo Egypt mite inn sungah a tapa u pen sihna tung a, ahi hangin ah tua tuuno sisan a bang Israel innkuante tungah sihna tung lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai munah hong pai nute pate, tuni-in ah i phawk dingin ah ka deih in ah bang hiam cih leh, tua sisan na nuntakna sungah, tua sisan na lungsim kongkhak ah tuni-in ah na kinuh khin ta hiam? Na innkuan sungah, na nu i nuntakna, na pa i nuntakna, na sanggamte i nuntakna sungah tua sisan a bang khin ta hiam? No na nasepna ah, i nasepnate ah, i paisuk i paitohnate ah tua sisan tawh i kalsuan ah i kinuh takpi ta hiam ci-in ah tuni-in ah hih dotna nusia in ah, mimal khat kimciat tha kipia hi hang. I zak Pasian kammalte